Ibá just añára climate change or befare, sustainable environment hoóde jinis yián añára kibá baniyum, yián de asé añára Rohingya environmental protection or fottí ekzon everyone e gorir, kiyólla matro community lla. Iín community lla gorir de kiyólla? Allah lla. Ibá goto macor mazé añárar de asé uggúa event or mazé dawot dil organization ibáye. Toi hás gorí éçe ítarar director asé, founder asé, yárfore coordinator ókkol asé, staff ókkol asé, tarár hotá fúnni añára, yárfore tarár objective, tarár aims, tarár de asé activity r babute fúnni. Toi fúniyóre de asé añárattún kúb impress óiyi, karon tará de asé endilla koumolla ekkán unique mikká ekkán ham goittó sar, zennán niki gas laga, ar de asé clean raká, green raká, camp or environment ore de asé protect gora. Toi yián ekkán de asé bicí bála initiative. Yián aññí nize ítarar hotá nize hane fúniyóre bicí kúci óilam. Toi hás gorí fuaindór ziín ítarar active participation asé, yárfore ítarar ziyán ekkán interest asé, environment ore protect goríbolla tarár ziyán ekkán interest asé, yián dekíyóre añáttun de asé bicí kúci lage, ar de asé dilottún ítaralla dua. REPN hoóde ibáre añára toiyari goijjí de 2025 e saiyóre 7 macót. REPN or plan accíl de 5 Ommore 2023 or lóti. Toi alhamdulillah añára 2025 e saiyóre añára toiyari goijjí. Añárar ham yián yián kiyólla gorá foredde nizor community lla. Toi aññí yián hoitó saidde, añárar community zendilla niki táke camp or more, ére beci issá durbol óiye de yiánor zoriya. Honó mani environmental protection nái, ar nizor community ttu dhoilla bodhoilla biyaram ókkolor. REPN or moksud óilde ei climate change or uore zaiyóre hás, zemon cleanliness, tarfore greener, inor uore zaiyóre bo. Toi ehón añára Rohingya community r maze, society ibár maze aiyóre, añárattún hás gorí cleanliness hoódde jinis yiánor uore hás goré de, sustainable environmental or uore zaiyóre protection hoódde jinis yiánor uore hás goré de endilla organization beci hom. Añárar organization ibáttun de asé, zeddúr añára community lla hás gorí fari, training dit fari, awareness dit fari, community re kibábe change ot aniyum hoódde jinis yiánor uore añára focus loiyóre hás gorí. Kiyá Allah taala nize yó hoiyé de ki tuáñra ki táko? Foriskar táko. Foriskar táka hoódde yián imanor eddok. Ar añárar fáisala goijjí de nizera ki buli hoilé, ze honó bábe zeéne fare héne, añára e REPN ore bála gorí hás goríyóre fottí ezzon diyanor sañte hás goríyóre e community lla buli, e Allah, mani Allar hamolla buli sóafor waste añára Rohingya community ibá zetodin asé, ére Bangladecót ar Arkanot añára zette zai fari, REPN otodin foijjonto tái fari, añára guarantee diyum, incállah, añára héddur foijjonto giya gorí, mani duniyai zetokkal asé, hétokkal foijjonto ódode REPN asé hoódde jinis yián eriya. Zita Channel, acá raikkum.